Pada iseng, gua olahraga dulu ah. Ya. Apa-apaan ini? Latihan-latihan di sini kagak ada izin-izin orang, mau bilang dulu kalau mau latihan. Abang siapa datang-datang? Saya yang punya tanah ini. Bang, yang saya tahu nih tanah nggak ada yang punya, Bang. Tanah nggak ada yang punya. Ini udah ada surat-suratnya sama saya semuanya. Buktinya mana kalau abang punya surat-surat? Ada di rumah. Ambil cepetan, Bang. Saya pokoknya lu jangan latihan di sini. Enggak. Ntar urusannya lu pada buka-buka ini, buka-buka tempat ini kagak ada. Pokoknya ini gua mau jadiin gedung ntar. Bang, mohon maaf, Bang. Biar kata saya sabar, Bang. Tapi yang namanya sabar ada batasnya, Bang. Oh, jadi abang sabar anak Haji Bokir? Bukan, itu sabar lawak itu. Oh, salah saya Abang asal tahu aja, Bang. Musuh jangan kita cari, kalau ada kita jangan lari, Bang. Naik kapal pergi ke Bali, di tengah jalan kapalnya mati. Lo jual udah pasti gue beli. Itu semboyan anak Betawi. Oh, jadi anak Betawi, Bang? Jangan kata kalah, seri aja gue gogah. Bang, tang gulintang ketang sepikul dibagi tiga. Lu nantang, gue nantang, lu mukul. Weh, teman gue yang jaga. Coba lu pukul, Bang. Tuh. Bang, Bang. Saya cuma disuruh, Bang. Suruh siapa lu? Suruh Uci, Bang. Oh, mana Uci panggil? Uci mandor, Bang. Oh, biarin ntar gue paranin tuh Uci itu. Iya. Nanti Bang orangnya, Bang. Nanti nih Bang, orangnya nih. Ini dia yang nyuruh nih, Bang. Apa? Ini dia nih. Tanah abang pengen di tempat latihan aja. Saya usir kagak mau, malah galakan dia. Galakan dia? Galakan dia. Sama gue takut. Ya, saya takut, Bang. Coba itu. Ini rusak skenario.